Jisu Khrista ko küla ki o zalüno, metüko külü si o ve. U künüpü thono utü küve pü khapesü, uko tsüsü no, küzü sü, Nyepo dzü, küza küve tü ngo küzü hina, ne meza mo kümünüpü chüba. I tha hi küzü sü, küza sin sa küba, choleo ta lizo, ngo kümüzhe, yo hi küdo pü, püsü küza sini tha. Ngo kümüzhe hihi kraki züpü mo. Vele Jehova no khapüsü thüma kütsü. Hihi müchü no püsü utsüsü. Jisu ukhrü kütana. Jehova nu kümüsa pono uko phosü pülü thisü. Pü za mükrisü no, pü pono una no sasü. Sizi sü uza mükri küsü hio nano, thüma küjo va ki sükha püsü thüma tsüsüte. Süna ngo kümüzhe ngote. Hihi eno o mathimo, veli müchü no khapüsü, Jisu mülü kümi, Nyepo mülü kümi, metü tsü küsü uko süsü seba. Mu Jisu cezü o khrü thori kütana. Pü no una no rotho thisü kütsü kütso hihi. Pü kha küsü hihi püsü supreme sacrifice sizi ba. Sacrificial shü kütsü mhatho pü thisü te. Hici joku kütsü ba samwe. Mu hihi Jehova thüma nu kükhrü na Jisu Khrista zalüno ngo kümüzhe khapüsü uko mütsosü de we. Mu hihi u mathimo müchü no khapüsü utsü. Mu u ma sizi sü lüvoto lizo, künemi, küsemi, küvemi, kropü lübizo ita ve. Veli u mathimo no khapüsü u kütsü. Di di u künüpüne uko khrüshi. Mu hi pü hi müchü zo sizi te. Veli lüvoto lizo, Jehova nu Jisu za kümüsa sü püsü uko nano rotho thi küsü na. Lüvoto lizo hihi u ma küko tho. Yes lüve. Sacrificial grace. Hihi kakho tho püsü utsüsü te. Mu ngo kümüzhe hi pü heno küchu küle thi kütsü mu khatsü ntso küsü mhatho pü thisü te. Mu hihi pe küsü ce Jisu eno una no rotho thi tsü ntso küsü na külaki khapüsü utsüsü. U küjoko vava. Rüpü khapüsü utsüsü, mha phrüma za thüjo küve kütrete kütsü, mha se chenye sürhoi, thüjo küve khüwi püsü kümülümi kome tütsü ve. Hihi, püsü, mha küjo thole sü uko lüta mo shi ba. Süna Johan chapter 10, verse 10 lü po kütsü abundant life. Jisu mülü kütami, küchu küle thi kütsü kühü, kükro kütsü kühü, süsü hüta küve, künü, unü kütsü sai, unü kütsü, udzü ve sü kütsü, Jehova khrüpü thüjo pü no vata kütsü, kühü süsü hüta küto. Hihi, abundant life khapüsü utsüsü ve. Mu hi, ngo kümüzhe na zo. Mu Jehova no, mi püi lü mükre mo no, thüma mütü level pülü no, rha pülü no, pü no ngo kümüzhe khapüsü tsüsü te. Hihi, küzhomi, kütsümi, thenomi, thepumi, pethimi, netsümi, kütüshi, kümagami shi, küho pülümi shi. Ngo kümüzhe hihi ngo ve kütsü, müchü no püsü thüma mütü mütso küba, küdi thedü ngo kümüzhe hi u mane te she he, sisi ba. Mu hihi, ngo kümüzhe he no, kücho the, ta küto. Mhatho pü. Jehova kükre ngo kümüzhe no, kücho the, ba sü ta yo. Tha zü ta, zü ta, tha sai ta zo to. Mu süna, Sam Duncan, ce kütsü, lizo kütsü mi pü no. Hihi püsü, küvo pü, jü no krüsü ba zo, mu ukala di mo no. Ha pü ukala di mo to no, jü krüsü küba süsü. Ngo kümüzhe no hihi bi ve. Jihova thüjo no püsü thüma mütso küba u küla di ve. Ngo kümüzhe sü tühü kücho thetso to. Sizi sü püsü pü no zü kümüde no, küvo Niagara Falls zü kümüde no lizo sü. Süsü kümha, Jihova kükre ngo kümüzhe hi püsü uko mütso küta na Apostle Paul no, pü Romiko chapter 5 verse 20 lü po kütsü no, ngo kümüzhe hihi telü müte. Mu küphoma kro kütsü na no ngo kümüzhe kro kütsü ngote. Sizi ba. Küthowe, küphoma kürüthomi zo shi ngo kümüzhe lü no va pü tsü va, hü va, thi kümüsa küta ba küta sü. Süna ngo kümüzhe ba kütsü na küphoma thi sü ba zo thüme, ngo kümüzhe thono va pü tsü tso do, hü tso do. Si po kütsü sütu. Ngo kümüzhe ngo kütako küphoma lü hü sa ta sütu, sü pü thi sa sütu, künyi thove. Si kütsü lü no püsü uce po bate. Süna Jisu mülü ta no ngo kümüzhe süsü püsü u zü thi küta khüwi hi. Uko, kühü küwu, kühü zhorüle küwu, vi kümo müsa kümo müzi kümo zhorüleo. Süsü thava no kühü küsa, kühü küsa zhorüle küveo, sülüsü vota mo shü kütsü bawe. Mu chopülü lüvo tolizo. Thüma hi phoma küta na Jisu po cezü hilü kita, Jisu po püza mükri süta. Hihi lü küsüce, mi pü phoma küta na no hihi va kümüsa, khrü kümüsa, thi kümüzi küto no u ma khori de we he. Jisu Khrista za püsü u khrü kümüsa sü küto, mhatho pü thi küsü si, kükho tho pülü thi ve. Thüma zholü zo shi pe küsüce, David hi phoma küta ce, uco no Bathsheba zü mha küsü thi küta ce, tsütsü küphoma tsütsü zü sü, vo Bathsheba uno pü Uria hihi zü vo theri front line lü sü no popo sade te. David unu khresa pü ngoi vele se shi ala kükrie no u zhomo no ngo kütsü na na pü po rhümücho mo no khresa yo pü zo shi u tü vo te u tse. Lü küsüce, thüma hi zo shi phoma küta no küsa süsü ngo ta sü tü zo. Veli, lü vo tolizo. Jisu thono, uko metüko pho sü pülü thiye no, Jisu Khrista za kümüsa tho, u ma kürütho, sü püsü uko pho sü pülü thiye no rotho thi sü küva na, Jihova po u nü ta no, u küzho küphoma kümetüko hü va va pü tsü ve tse. Eli mi pü phoma küsüce, high cost of committing sin. Uko süsü lü müta shü ba. Phoma kütsü hi expensive thori li. U za müküsü no, u sü po no, u na no rotho thi sü mo shü küta sü. Süna, Apostle Paul no Corinthian ko kürao chapter 15 verse 10 lü po kütsü no, I hi Khrista za na no hizi küba lü bi zü ve. I hü küba hi Ukümünüpü akhrü kütsü na ngo kümüzhe na lü khu de ve. I tsü hi hizi küba hi Nyepo na no ve, Khrista na no ve, sizi po de ve. Süna tha uko mütü lü sü khe. Ngo kümüzhe he no u thi mürhü süte, u thi müne süte, u thi kümüku süte, u thi küthepu süte, uko küla süte. Mu hihi no ngo kümüzhe hi pü he no u küla sü zo vo toto, mu kümüri nete. Uko süce sü lü sü, Ukümünüpü za chü zü ba. Mu u thi müdi sü kümüthe, u lü müdi sü kümüthe, I hi mhatho mharo pü müte, thiye no, u khi kürünü pü no, krus phe lü vo no, Jisu pe küta ce, Jisu mülü küta ce, ngo kümüzhe süsü, la püsü, u tsü va no, u po Khrista za na no, u pü nune pü thi ta no, u küphoma mi pü zo shi, pü thono u thi kümatho, u thi kümüzi pü Jihova nune pü thi la küta, di di Ukümünüpü hi u khrü shi. Sadhu Sundar Singh sü, pü no India mi kümülümi küra pü zo, vele si shi pü dzü pü po kütsü hice hi u nü ba. Mi pü Jisu se küta ce, pü no u nü pha küho thi ta yo. Süna khu pü, pü no jü küzho lü ru ta shi si u khra mota. Veli Jisu se kümoce cezü küso lü khu pü no rüpha rüyo no u ve küdi thi sü ba küta pü bi tü zo. Veli Jisu se küta nha, sünha sü khu pü no jü küzho lü no u müdora hu vota kütsü bi kütsü, Jihova thüjo no sü bi kütsü khapü sü u tsü va ve. Sizi sü po küsü kütho tü zo. Pü kükhrü pü sü thüma lü mütso küta ce. Thüma u nü ta yo, u jü ve ta yo, mütü ta yo, thüpü ta yo, u mu ta yo. Jihova hi di di a khrü no a küla sü shi. Niepoo ne müza ve, sizi sü u kümünu pü chupha küho thi tü ta kütsü se. Mu süna tha, küphoma no u cezo thi müzü ba yo, cezo thi müsü mürho ba yo. Veli ngo kümüzhe no cezo thi mürhü küsü bi. Mi püpü hi rho li tao shi, ve mo müsa mo müzi tao shi. Jisu pe küta ce, Jisu mülü küta ce, Jisu eno u thi kümatho ba, u thi kümüzi ba no. Ngo kümüzhe sü püsü u hui tso küta, di di u kümünu püne u khrü shi, u kümüri küdi lü no, u kümüri küzho tho püsü u tsüsü no, u kümüri thi müne sü te. Mu uko hice hi lü la küsü ce. U thi kümatho küta. Pü no u sa phri küta. U po pünu ne pü thüma thi küta. Sizi no, ngo kümüzhe hihi na no. Uko hi züvo pü si khro shü küta. Uko süsü na no. Cheliko 81 verse 14 tsü lü no, a Niepoo müza ve, uko si zü ho. Tsülü tsü po kütsü, Jihova no pü no u yo to. Thüsa tarü kürütho lü zo shi pü no u küla sü to. Mu uko pü si khro ba küta sü pü no u yo ta to. Teno David po küsü bi. Tso u tü coronavirus thini kürü pü vo no. Thüma kükro po kümüzhe te. Thüma kükro po u ve küdi thi te. Kükro po sa te, kükro po tsi küthi küni hi pü hi na no kümüzhe ba. Kükro po lockdown lü kümüzhe ba, quarantine lü ba. Sizi ba. Cezü metü hi u ve thi küba tüpü lü zo shi. Ngo kümüzhe hihi na no. Thümako u nü la küve, u jü ve la küve, u kümünu pü za chü la küve, uko rüpa. Uko Khrista krus o pe no, uko lü la küto süsü thi mo shü ve. Mu hice, uko lü küsü ce. Ngo kümüzhe, hihi no khapüsü thüma tsüsü. Veli hihi püsü mi pü force no pü po khi bü zo to, si ba mo. Ngo kümüzhe lü no küla ki khapüsü u kütsü hihi. U yi to shi, u yi mo to shi, u thom pe tsü zo. Veli, u kümünu pü u khrü kütsü na, u metü na no, pü rütho thi sü küva sü, u po, Jisu yi püsü küla ki u müne po thi no, püzü kükhetho no, püzü küzü ve no, Khrista no mi küve kütho pü thi sü hini sa ba. Uko George Wilson thi kütsü mi küdo khrimi pü no pü. Pü negative kütsü ce guo to ta. Eli thüma kro de no, pü sa tha no, le si tho püsü president tsü küsü. Süsü phi müzhe ta. Ei, thüma he pü hi. Di di, u kükhrü ne no. Thümako u kükhrü ne no hizi sü u sa tha no le si tho sü ta she. Thi kütsü mülü vo kütsü phi müzhe mo he, thi no president no süsü va pü tsü va küto. Pardon le si pü sü tho va. U po prata küve süsü tho sü no le si pü vo kütsü ce. Phi kümüzhe lü no, ngo kümüzhe lü no, npo prata ve hu, sizi sü, le si khapüsü pü tsüsü pü po prata no po küsü ce. I kükrekre de thi müzü mi do khri va no, tha no, le si ne hi pü ye lü no, i ta pra ve müse, thi no, pü yi müta. Prata ve tü zo, veli. Va pü kütsü, le si süsü mülü müta no, pü po pra müta. Thüdo müzhe, thüma hi pü hi, kümüchü lü no, sizi sü, sa khümü shi, pü küzho va va shi, pü po prata ve shi, pü no, pü küzho va küva süsü mülü mü küta na. Mi do khri küta mi pü hi, sizi no. Pü va, vü khri va. Phi müzhe tho we, veli pü no, ngo kümüzhe, khapüsü pü kütsü hi yi mü küta na zo. Tsü küla ki süsü, uko metü na no do di pü ba zo. Veli, mi pü kümü thi no upo, küla ta te shi to mo. Jisu sü mo rhela küsü süsü mülü ta no. Ana ve süsü Nyepo müza we. I süsü mülü te. A Nyepo No a kücho va de. Veli i nyi püsü a küla ke mu Niepoo thi de ve. Thi no u kha püsü Kümünüpü tsü no, pu na ro thüti küsü mele no, pü accept thi küta khüwi. Küjova pü tsü va no, u po pü nu tho pü thi no, jo püsü u tsü ba ta kütsü, u ko sü ce sü phe ta ma sü ba. Süna, ngo kümüzhe kha püsü kütsü hi na, küzü sü u Kümünüpü za chü khe. Uko John Wilton. Thüma hi pü hi jürü küthimi pü. Veli pü bo thüma jü kütsü, thüma lhethi kütsü kütsoi vota. Kütümi belü süzi sü thümako jü sü, kükromiko belü thümako jü sü kütsü kütso süle Fred lü pü no mre vota. Süzi künu eno pü u Kümünüpü kükhrü choi se mo no, u Kümünüpü zü kümücü küta ce, u ngo zü kütsü pülü no Satan nu eno, jürü pülü sü pü po. Satan mo no u Kümünüpü tho küla küsü pü na no, pü eno sülü sü u Kümünüpü zü po thi eno, Nyepo di di ya khrüsi i Satan ve zo vele pü küla küsü na, i u Kümünüpü za chüve thi eno, po no Amazing Grace. Ngo kümüzhe hi küdi thedü zo shi, i Satan zü tü zo. Satan ve tü zo. Jü khrolü ta ve tü zo. A kühü sü, süzi sü vota ve tü shi. U Kümünüpü tho küla sü ve, thi kütsü, süsü pü Jehova kükhrü ngo kümüzhe di di zo shi. Amazing Grace. Ngo kümüzhe di di zo shi, thi kütsü küle küba bi. Uko Jisu hi, u na mha küzho thi küsü hi, se ta yi ta no, uko hi, John Newton süsü bie no, ngo kümüzhe na, i u Kümünüpü thüma thi te, Nyepo ne müza ve, süzi tso khe, Jehova bo jo püsü, me tütsü lo, müza.